Lai pernah pak duduk di simpang, lai di lapau, lai pernah pak menceliak pandangan jauh, lai pernah pak menceliak bini orang, lai putih bini orang tu hitam nampak apa? Putih, rancak atau beruak? Rancak, tenang jujur. Oke, lah stop sampai di sini. Pak caliak bini orang putih, pak caliak bini apa kalek, lai kelas pak nerima bini kalek kau. Bu, dengan apa pak ngecek bu? Pak, sekali lai kalau ndak pak jawab mbak pulang. Nah, lai kelas pak menerima bini kalek. Tuhan, tu nan ikhlas wana. Ikhlas. Kayu banamo kulit mani tasanda ka batang kayu lanse tumbuh di rimbo kaduonyo den caliak bini orang mani den caliak bini den kale di sinan hati mangkoibo. Itu laki-laki nanda ikhlas tu bu. Tapi kalau laki-laki ikhlas tu bu, nyotukau jong pantun kau. Aduh, kayu banamo kulit mani, tasanda ka batang kayu lanse, tumbuh di rimbo kaduonyo, den caliak bini orang mani, den caliak bini den kame, di situ raso mencaliak pintu sarugo.